La pluie s'abattait sur les pavés de Montmartre comme une malédiction divine, transformant les ruelles étroites en rivières de regrets. Léo, le cœur battant à tout rompre, ajusta sa cravate noire sous le porche de l'église du Sacré-Cœur, ignorant les gouttes qui perlaient sur son front comme des larmes refoulées. « Je ne peux pas faire ça sans toi. » Nolan murmura-t-il à l'ombre de son amour. Mais la porte s'ouvrit violemment. Et un hurlement déchira l'air, « Arrêtez-les. Ce sont des dépravés. » C'était le jour de leur union. Ce moment suspendu entre l'espoir et l'abîme, où Léo et Nolan avaient osé défier les chaînes invisibles de la société française, encore imprégné de préjugés ancestraux malgré les lois progressistes. Léo, avec ses yeux verts perçants et sa silhouette athlétique forgée par des années de danse contemporaine dans les théâtres parisiens, avait fui un passé familial toxique pour embrasser cet amour interdit. Nolan, son complément parfait. Un Américain exilé à Paris pour ses études de littérature, portait en lui la fougue rebelle des rues de New York, transposée dans les cafés enfumés de Saint-Germain-des-Prés. Leur histoire avait commencé 3 ans plus tôt, lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la République, où un regard échangé sous la banderole arc-en-ciel avait allumé une étincelle que ni les tempêtes ni les silences n'avaient pu éteindre. Mais ce matin-là, alors que les invités, un mélange éclectique d'artistes, d'activistes et de familles d'accueil bienveillantes se massaient sous les parapluies, un appel anonyme avait alerté la police. Ils profanent l'église. Des homosexuels se marient ici. C'est une abomination. La voix rauque, chargée de venin, appartenait à Henri Duval, le voisin aigri du quartier. Un retraité raciste et homophobe qui haïssait tout ce qui sortait de ses normes étriquées. Henri, avec sa moustache jaunie par des décennies de gauloise et son regard perçant comme une lame rouillée, vivait reclus dans son appartement haussmannien, entouré de photos jaunies d'une France d'antan et qu'il idolâtrait. Il n'avait pas assisté à la lente érosion de son propre sang, son fils, Léo, qu'il avait chassé 10 ans plus tôt pour ses penchants contre nature. Léo se rappelait encore cette nuit fatidique. À l'âge de 18 ans. « Tu n'es pas mon fils. Sors d'ici. » Dégénéré, avait rugi Henri, le visage congestionné, après avoir surpris Léo dans les bras d'un camarade de lycée. La porte avait claqué comme un glas. Et Léo, sac sur l'épaule, avait erré dans les rues froides de Paris, dormant sur des bancs du jardin des Tuileries avant d'être recueilli par une communauté queer bienveillante. Depuis, il n'avait plus revu son père, effaçant ce fantôme pour se reconstruire auprès de Nolan. Cet homme qu'il avait sauvé non par pitié, mais par une passion dévorante. La police arriva en trombe. Sirène hurlante. 2 agents en gilet pare-balles descendant d'une Renault bleu nuit. « Messieurs, veuillez vous identifier. Nous avons reçu un signalement pour trouble à l'ordre public. » L'un des agents, un jeune recrue aux yeux hésitants, balaya du regard la petite foule, robe fluide, smoking arc-en-ciel. Et au centre, Léo et Nolan, main dans la main, défiant le déluge. Nolan, avec son accent américain roulant comme un jazz improvisé, s'avança, « C'est notre mariage. » Officier. Tout est légal en France depuis 2013. Qui a appelé? Un voisin jaloux. Sans doute. Henri, tapi dans l'ombre d'un porche adjacent, observait la scène avec un rictus triomphant. Il avait vu les invitations glisser sous les portes du quartier. Ces cartes élégantes annonçant Léo Duval et Nolan Harper, unis pour l'éternité. Duval. Ce nom l'avait frappé comme un coup de poignard. Mais la haine l'avait aveuglé, il avait cru à une coïncidence. Un homonyme. Ces pédérastes sous une autre quartier avaient-ils craché au téléphone, composant le 17 sans une once d'hésitation. À 65 ans.
Henri Duval était un vestige d'une France rurale transplantée à la capitale. Où les préjugés contre les étrangers, qu'ils soient arabes, noirs ou gays, formaient son armure contre un monde qu'il ne comprenait plus. Les agents, après un échange radio tendu, haussèrent les épaules. Aucun motif d'intervention. Monsieur. La loi protège ses unions. La foule exhala un soupir collectif. Et Léo, tremblant, serra Nolan contre lui. C'était rien. Mon amour. Juste un fantôme. Mais au fond de lui, une intuition sournoise grandissait, ce cri anonyme portait l'odeur familière du tabac froid et de la bile paternelle. La cérémonie reprit sous la pluie. Le prêtre, un allié progressiste de la communauté, prononçant les vœux avec une voix qui chevauchait le tonnerre. Léo, acceptes-tu Nolan comme ton époux? Dans la joie et la peine? Léo, les larmes se mêlant à l'eau du ciel, répondit d'une voix brisée, oui. Pour toujours. Nolan, à son tour, c'est là leur destin d'un baiser salé. Sous les applaudissements mouillés. Pourtant, dans la liesse, Henri s'éclipsa. Le cœur noué par une rage qu'il ne s'expliquait pas. Ce soir-là, rentré chez lui, il fouilla dans une boîte oubliée, une photo de Léo enfant. Souriant sans innocence. Duval. Non. Impossible. Les jours suivants furent un tourbillon de miel. Léo et Nolan, désormais mariés, s'installèrent dans un loft bohème du Marais, où les murs de briques apparentes absorbaient les échos de leurs rires et de leurs étreintes. Nolan, professeur adjoint à la Sorbonne, enseignait la poésie beat à des étudiants fascinés, tandis que Léo chorégraphiait une pièce sur l'identité queer pour le théâtre du Châtelet. Leur amour était un feu d'artifice, matin paresseux sous les draps de lin. Promenade le long de la Seine où Nolan récitait des vers de Ginsberg en français approximatif. Et nuit où Léo dansait nu pour son époux. Corps sculpté par la lumière des bougies. Mais les ombres rampaient. Des lettres anonymes glissaient sous la porte, rentraient dans le placard. Ou regrettées. Léo les brûlait sans un mot. Mais Nolan, avec son tempérament yankee, insistait, c'est lui. N'est-ce pas? Ton père. Léo secouait la tête, niant l'évidence. Il m'a renié. Il ne sait même pas où je vis. Pourtant, un soir, alors qu'il rentrait d'un dîner au Procope, une silhouette familière surgit de l'allée, Henri. Le visage hâve. Une bouteille à la main. Léo? C'est toi. Le choc fut un séisme. Léo recula. Nolan formant un bouclier humain. Qu'est-ce que tu fais là? Siffla Léo. La voix un fil tendu. Henri. Les yeux injectés de sang. Bredouilla, j'ai appelé la police. Pour arrêter cette farce. Mais c'était toi. Mon fils? La révélation frappa comme un éclair, le voisin raciste. L'appel anonyme. Tout convergeait en un nœud gordien de haine et de regret. Nolan, sentant la tempête, murmura, viens. On s'en va. Mais Léo, cloué sur place, affronta le regard paternel, oui. Père. C'est moi. Et c'est mon mariage que tu as voulu détruire. Henri s'effondra contre le mur. La bouteille roulant dans le caniveau. Je ne savais pas. Dieu me pardonne. Pour la première fois. Léo vit non la bête, mais l'homme brisé, un veuf solitaire. Rongé par la culpabilité d'avoir perdu sa femme à la suite de leur dispute familiale. Et par une homophobie héritée d'une éducation rigide. Rentre chez toi, dit Léo. La voix dure comme le pavé. Tu n'es plus rien pour moi. Ils partirent, laissant Henri dans la nuit. Un spectre hanté par son propre sang.
Pourtant, ce face-à-face planta la graine du doute. Était-ce vraiment la fin? Nolan? Dans leur lit ce soir-là. Caressa le dos de Léo, il souffre. Tu sais. Peut-être qu'il change. Léo? Les yeux au plafond. Murmura, l'amour ne guérit pas tout. Mais au fond. Une fissure s'ouvrait, le pardon? Ce mirage français si cher à Proust. Pourrait-il renaître des cendres? Les semaines passèrent en un ballet fragile. Léo plongea dans sa chorégraphie. Transformant la douleur en mouvement, décor entrelacé défiant la gravité. Symbole d'un amour résili. Nolan, de son côté, écrivit un essai sur l'exil intérieur des queers en exil. Inspiré par leur histoire. Mais Henri, de l'autre côté du mur car oui. Il était leur voisin. Dans l'immeuble mitoyen sombrait. Il fouillait les archives familiales. Lisant des articles sur la loi Taubira. Assistant en secret à des réunions d'un groupe de soutien pour parents d'enfants LGBTQ+. La honte le rongeait comme un acide lent. Un après-midi. Alors que Léo répétait dans un studio du 11e arrondissement. Un coursier livra une enveloppe jaunie, une lettre manuscrite. Mon fils, je ne mérite pas ton pardon, mais je veux comprendre. Laisse-moi une chance. Léo la froissa. Mais Nolan la lila à voix haute. Pour nous. Les mots? Maladroits. Révélé à Henri fissuré, regret pour la mort de sa femme. Peur de la solitude. Et une étincelle d'empathie naissante. Ton Nolan. Il te rend heureux. Ce fut le début d'un dialogue épistolaire. Des mots jetés comme des pierres dans un étang stagnant. Léo répondait par bribes, il m'a sauvé de toi. Henri ripostait, j'étais un monstre. Mais les monstres changent-ils? Nolan encourageait. Avec cette sagesse américaine pragmatique, laisse-le entrer. Petit à petit. Sinon, c'est toi qui restes prisonnier. Le climax approchait. Invisible. Henri, obsédé, commença à espionner, photos volées de Léo et Nolan riant au marché d'Aligre. Note sur leur routine. Sa haine mutait en une jalousie perverse, pourquoi lui? Et pas moi. Un soir, il confronta Nolan seul. Dans l'escalier, tu l'as volé à sa famille. Nolan? Calme. Répondit, non. Monsieur. C'est l'amour qui l'a libéré. Henri, ivre, leva la main mais s'arrêta. Le poing tremblant. Aidez-moi à le reconquérir. Cette vulnérabilité désarma Nolan. Il parla à Léo, il veut changer. Pour de vrai. Léo, déchiré, accepta un dîner prudent dans un bistrot anonyme du quartier latin. La table était un champ de mine, silence pesant. Verre teinté nerveusement. Henri, en costume défraîchi, murmura, j'ai appelé la police par peur. Peur de te perdre à nouveau. Léo, les yeux baissés. Lâcha, tu m'as déjà perdu. Père. À cause de ta haine. La conversation s'enlisa. Mais une graine fut plantée. Dehors. La pluie avait cessé. Laissant Paris briller sous un soleil timide. Était-ce un signe? Léo et Nolan rentrèrent enlacés. Mais le doute persistait, pouvait-on reconstruire sur des ruines? Les mois suivants furent un pas de deux délicats entre pardon et rancune. Où chaque geste d'Henri eut une invitation à un opéra au Châtelet. Un gâteau alsacien livré pour l'anniversaire de Léo testait les limites de la tolérance. Léo, avec sa sensibilité d'artiste, oscillait entre effusion et retrait, un soir. Il pleurait dans les bras de Nolan après un appel téléphonique larmoyant de son père, le lendemain. Il claquait la porte lors d'un dîner où Henri glissait un commentaire maladroit sur ses défilés excentriques de la Pride.
Nolan. Encre américaine dans cette mer de mélancolie française. Tempéré, il essaie. Léo. Comme toi quand tu apprends une nouvelle chorégraphie au maladroit. Mais sincère. Leur vie conjugale. Quant à elle. Fleurissait en un jardin secret. Ils voyageaient en Normandie. Où les falaises de Étretat inspiraient à Nolan des poèmes sur l'érosion des cœurs. Et à Léo des solos dansant sur le sable mouillé. À Paris. Il fréquentait le duplex. Ce bar queer mythique du Marais. Où les nuits se muent en confessions chuchotées. Là. Un soir d'hiver. Sous les guirlandes lumineuses. Nolan mit un genou à terre non pour une demande. Mais pour renouveler leurs vœux informels, chaque jour. Je choisis de t'aimer plus fort. Léo. Ému. Répondit par un baiser qui effaça les ombres. Mais Henri. De son côté. Luttait en silence. Ces nuits étaient hantées par des souvenirs, la petite main de Léo dans la sienne lors d'une foire à la brocante de Provins. Les rires partagés devant un match de rugby à la télé. La solitude l'écrasait, il rejoignit un groupe de thérapie à la maison des associations. Ou d'autres pères. Autrefois homophobes. Partageaient leur métamorphose. J'ai failli détruire mon fils par ignorance, confia-t-il un soir. La voix rauque. La thérapeute. Une femme aux lunettes rondes. Hocha la tête, le racisme et l'homophobie sont des masques pour la peur. Enlevez-les. Et vous trouverez l'homme dessous. Pourtant. Les fissures s'élargirent. Henri. Dans sa quête de rédemption. Fouilla trop profond, il découvrit. Via un vieil ami détective privé. Les détails intimes de la vie de Léo, ses luttes avec la dépression post-expulsion. Ses thérapies pour guérir les blessures familiales. Jaloux de Nolan. Qu'il voyait comme un étranger yankee usurpant sa place. Il glissa une lettre anonyme à un journal local, un ragot sur le chorégraphe gay du Châtelet et son amant américain. Fruit d'un scandale familial. L'article parut. Anodin en surface. Mais venimeux, il insinua que Léo avait fui un foyer aimant pour des vices citadins. Le scandale éclata lors de la première de la pièce de Léo. Ombres entrelacées. Une œuvre sur la résilience queer. La salle était comble, critique du Figaro. Mécène du monde culturel. Et au milieu. Henri. Billet acheté en secret. Mais au lever de rideau. Des murmures s'élèvent, c'est lui. Le fils du raciste repentant. Léo. Sur scène. Sans le sol se dérober. Les danseurs. Corps nu et vulnérable. Incarne l'amour brisé, lui. En solo central. Tournoie avec une grâce douloureuse. Larmes réelles coulant sur ses joues. À la fin. Ovation debout mais dans les coulisses. Un journaliste l'accoste, votre père. Henri Duval. Ni tout lien. Dites-nous la vérité. Nolan. Présent. Le protège comme un lion, laissez-le tranquille. C'est de l'art? Pas un cirque. Mais Léo? Brisé. S'effondre dans les loges, c'est lui. Encore lui. Il rentre en taxi. Silence pesant. Et pour la première fois. Une dispute éclate. Pourquoi tu lui donnes des chances, gronde Nolan. Parce qu'il est mon sang. Et toi? Tu ne comprends pas cette merde française de famille maudite. Léo hurle. Puis s'écroule en sanglots. Nolan. Le cœur serré. L'enlace, pardon. Je t'aime trop pour te voir souffrir. Henri. Apprenant le mal qu'il a causé. Frappe à leur porte à minuit. Trempé de pluie. C'était moi. La lettre. Je voulais te forcer à me parler. Léo. Derrière la chaîne. Explose, tu es toxique. Sors de nos vies.
La porte claque. Mais Henri ne part pas, il s'assoit sur les marches. Tête dans les mains. Jusqu'au matin. Nolan, éveillé par les bruits, descend, montée. Parlez-lui. Contre son gré. Léo accepte. Le face-à-face est un ouragan. Tu m'as trahi 2 fois. Père. D'abord en me jetant. Maintenant en me salissant. Henri. À genoux. Pleure, je suis un lâche. Mais je lis. J'apprends. Donne-moi une dernière chance. Léo. Déchiré. Jette un regard à Nolan. Qui hoche la tête. Une thérapie familiale. Ensemble. Ou rien. Les séances commencent dans un cabinet du 5e. Sous la houlette d'une psychologue nommée Claire. Experte en dynamique toxique. Henri y arrive en retard. Mal à l'aise parmi les coussins beiges et les plantes vertes. Je hais les PD, avoue-t-il d'emblée. Provoquant un hoquet de Léo. Claire guide, dites pourquoi. Henri bredouille, parce qu'ils m'ont volé mon fils. Et ma femme. Elle est morte en me disant que j'avais tort. La révélation libère un flot, la mort de la mère de Léo. Emportée par un cancer. Avait été accélérée par le stress familial. Elle t'aimait? Léo. Elle voulait que tu sois heureux. Nolan. Observateur silencieux. Intervient, l'amour n'est pas possession. Monsieur. C'est liberté. Henri. Pour la première fois. Tends la main, apprends-moi. Les séances deviennent un rituel, Henri lit Maurice de Forster. Regarde Brokeback Mountain en pleurant. Et même assiste à une réunion de Flag France. Où des parents comme lui partagent leur victoire. Pourtant. Le conflit couve. Léo. Épuisé. Confié à Nolan lors d'une nuit volée à Deauville, et si je ne peux pas pardonner? Nolan. Caressant ses cheveux au vent marin. Réponds, alors. Protège-toi. Notre mariage est sacré. Leur étreinte. Sur la plage déserte. Est un rempart, corps fusionné. Âmes entrelacées. Défiant les vagues. Henri. De son côté. Glisse vers l'abîme. Un soir. Seul. Il appelle un vieil ami d'extrême droite, j'ai failli. Ces séances. C'est de la folie. L'ami ricane, revient à la raison. Henri. Les gays détruisent la France. La tentation renaît. Et Henri. Faible. Accepte un conseil, saboter la prochaine première de Léo en répandant des rumeurs plus graves. Le jour J arrive, une gala au théâtre de la ville. Avec invités prestigieux. Henri. Billet en poche. Hésite au foyer. De l'autre côté. Léo danse. Nolan à ses côtés. Fier. Mais un appel anonyme encore lui alerte les médias, scandale, le chorégraphe impliqué dans un chantage familial. Les flashs crépitent. Et Léo? Sur scène. S'effondre en plein solo. Cheville foulée dans la chute symbolique. Nolan le porte hors scène. Furieux, c'est fini. On porte plainte. Léo? Douleur lancinante. Murmure, non. Confrontons-le. Une fois pour toutes. La confrontation eut lieu dans le salon exigu d'Henri. Un sanctuaire de reliques, crucifix au mur. Drapeau tricolore fané. Et une photo de la mère de Léo. Souriante comme un reproche. Léo arriva en boitant. Soutenu par Nolan. Le plâtre improvisé de la cheville comme une chaîne visible de leur lien brisé. C'était toi. Encore, demanda-t-il. Voit un murmure chargé de fureur contenue. Henri. Assis dans son fauteuil Voltaire usé.
Ne n'y a pas, oui. J'ai appelé mes vieux contacts. Pour te protéger d'eux. Ses yeux, rougis par l'insomnie, balayaient la pièce comme un naufragé cherchant un radeau. Protégé? Tu m'as humilié devant le monde entier. Léo s'avança, oubliant sa douleur, et gifla la table, faisant trembler les verres à absinthe. Nolan, en retrait, posa une main apaisante sur son épaule, laisse-le parler. Peut-être qu'il y a une raison. Henri, tête baissée, déballa son âme, j'ai peur. Léo. Peur que ton monde ses lumières. Ses danses. Cet Américain t'engloutisse. Et moi. Je reste seul avec mes fantômes. La vulnérabilité crut désarma Léo un instant, il vit non le monstre. Mais un vieillard terrifié par l'inéluctable, la mort sans réconciliation. L'enfer promis par ses curés d'enfance. Claire, la thérapeute, avait annulé la séance pour cette urgence, elle arriva plus tard, guidant la tempête vers un dialogue structuré. Henri, votre peur est légitime. Mais elle justifie-t-elle la trahison? Henri pleura. Un torrent salé, non. J'ai trahi ma femme. Mon fils? Moi-même. Mais Nolan. Pourquoi lui? Il n'est pas de notre sang. Nolan? Avec ce franc-parler transatlantique qui tranchait l'air vicié. Répondit, le sang n'est pas l'amour. Monsieur. J'aime Léo pour son feu. Sa grâce. Et vous? Que aimez-vous en lui? Au-delà du nom Duval? La question perça comme une lame. Henri fouilla ses souvenirs, Léo enfant. Courant dans les vignes de Bourgogne lors de vacances familiales. Riant aux éclats, adolescent. Esquissant des pas de danse dans le salon malgré les moqueries. Je l'aimais. Avant de le haïr. Léo? Assis enfin. Murmura, alors. Apprends à m'aimer à nouveau. Sans condition. Ils signèrent un pacte fragile, plus de sabotage. Thérapie hebdomadaire. Et Henri lirait le journal intime de Léo, un recueil de poèmes sur leur expulsion. Prêté par Nolan. Les jours suivants furent une danse sur le fil. Léo, en arrêt forcé, se réfugia dans l'écriture, un scénario pour une pièce solo. Le fils perdu. Où un père et un fils dansent un tango de regret sur une scène vide. Nolan, infatigable, gérait les retombées médiatiques. Interview au Monde où il défendait « L'amour queer n'est pas un scandale. C'est une révolution. » Henri, de son côté, changeait imperceptiblement, il rangea ses vieux tracts du FN. Offrit un abonnement à Tétu à Léo. Et même, lors d'un déjeuner aux zincs du quartier. Osa, ton mari. Il a du charme. Ce Nolan. Mais la trahison avait semé des graines vénéneuses. Au sein du couple, des fissures apparurent. Léo, hanté par les appels de son père, devenait distant, et si c'est un piège? Et si je te perds à cause de lui? Nolan, blessé, répliqua lors d'une querelle sous les néons du métro, je ne suis pas un pion dans ton drame familial. Choisis, nous. Ou cette ombre. Léo, paniqué, s'excusa dans un café enfumé, pardon. Tu es ma lumière. Leur réconciliation fut ardente. Dans un hôtel discret de Montparnasse, corps enlacés. Promesse chuchotée. Rappelant que leur amour était le roc contre les marées. Henri, sentant la brèche, commit l'irréparable. Obsédé par une jalousie naissante non romantique, mais possessive. Il contacta un avocat véreux pour contester la légitimité du mariage, en France. Un père peut-il invalider une union contre nature? L'avocat rit, non. Mais on peut salir.
Des rumeurs circulèrent, Léo manipulé par un étranger. Nolan l'espion américain. Le couple, averti par un ami journaliste, explosa. Léo, fou de rage, débarqua chez Henri au crépuscule. Tu veux ma ruine? Prends-la. Mais tu perds tout. Henri, acculé, avoua, je voulais te ramener chez moi. Sans lui, la révélation fut un coup de tonnerre. Nolan, présent. Blémy, vous êtes un poison. Il partit, laissant Léo seul avec le monstre. Pourquoi? Père? Après tout? Henri, effondré, murmura, parce que je t'aime. À ma façon tordue. Léo, en larmes, s'enfuit dans la nuit parisienne, errant jusqu'au pont des Arts, où les cadenas d'amoureux formaient une constellation de promesses brisées. Il appela Nolan, reviens. J'ai besoin de toi pour survivre à ça. Le lendemain. Une crise, Henri, rongé par la culpabilité, avala une poignée de pilules. Un suicide raté découvert par un voisin. À l'hôpital Saint-Louis. Léo veilla. Nolan à ses côtés comme un frère d'armes. Il vit, dit le médecin. Henri, tubulure et monitor, ouvrit les yeux sur son fils, pardon. Pour tout. Léo, serrant sa main ridée, murmura, vie. Échange. Pour elle évoquant la mère disparue. La convalescence fut un pont fragile. Henri, en chambre partagée avec des immigrés qu'il apprit à écouter, réévalua ses haines, le racisme. C'est ma prison. De retour chez lui, il invita Léo et Nolan pour un geste banal, mais monumental. Je renonce à tout. Soyez heureux. Nolan, méfiant, accepta une poignée de main, gagnée. Monsieur. Bienvenue dans la famille. Pourtant, le doute persistait. Léo confia à son journal, le pardon est une chorégraphie imparfaite. Un pas en avant. 2 en arrière. Leur amour. Testé. En sortit plus fort, un voyage à New York. Invité par les parents de Nolan, un couple juif italien chaleureux, contrastant avec le froid du Val. Là, sous les lumières de Broadway, Léo dansa pour la première fois en public. Un solo dédié à Nolan. Et Henri, via Zoom, applaudit, mon fils brille. Mais la trahison ultime couvait. Henri, guéri physiquement, retomba dans ses vieux démons lors d'une crise économique, un voisin arabe évincé. Et lui, signant une pétition xénophobe. Léo la prit. Et le coup près tomba, assez. Tu n'es pas prêt. La rupture fut définitive. Du moins en apparence. L'éloignement d'Henri libéra un souffle nouveau pour Léo et Nolan. Comme si Paris, ville des amours impossibles, exhalait enfin son parfum de liberté. Ils rénovèrent leur loft, murs repeints en bleu Seine. Étagères garnies de vinyles jazz et de manuscrits inachevés. Léo lança sa propre compagnie de danse. Arc-en-ciel libre. Subventionné par des mécènes queer. Et sa première création. Réconciliation manquée. Remporta un prix au Festival d'Avignon. Sur scène, il incarnait non la victime, mais le survivant, corps arqué en défiance. Partenaire masculin, un danseur nommé Théo. Mais dans l'esprit, toujours Nolan l'élevant vers les lumières. Nolan, promu professeur titulaire, publia un recueil, Exil partagé. Mélange de poésie et d'essais sur l'amour transatlantique. Les lancements au Shakespeare et compagnie attiraient une foule cosmopolite, expatriée, intellectuelle. Et même Henri,
En spectateur distant. Cachant son visage sous un chapeau. Leur couple. Affûté par les épreuves. Atteignait une maturité sensuelle, matin où Nolan cuisinait des pancakes une touche yankee dans la baguette quotidienne. Après-midi volé au Luxembourg pour des lectures à voix haute. Et nuit où l'amour physique devenait rituel sacré. Explorant les contours de l'autre comme un territoire conquis. Mais Henri. Isolé. Sombrait. Ses lettres. Désormais hebdomadaires. Étaient des cris étouffés, je lis Camus. Léo. L'absurde de ma vie. Aide-moi. Léo les archivait sans répondre. Mais Nolan, avec son optimisme incurable, insistait, il est seul. Un café. Rien de plus. Léo céda lors d'une exposition au Louvre, sous les voûtes de la Vénus de Milo. Henri apparut. Frêle. Un bouquet de marguerites à la main, les fleurs préférées de la défunte épouse. Pour la paix, dit-il. Léo accepta le geste. Mais garda ses distances, pas de promesses. Père. La romance entre Léo et Nolan s'enrichit d'une couche dramatique, un voyage en Toscane. Offert pour leur premier anniversaire de mariage. À Florence. Sous les fresques de la chapelle des Médicis. Ils se perdirent dans les jardins de Boboli. Où Nolan confia un secret, j'ai peur. Parfois. Peur que ton passé nous hante. Léo, agenouillé dans l'herbe, répondit, alors. Écrivons notre futur. Leur nuit à l'hôtel Continental fut une symphonie, caresse lente. Murmure en français et anglais mêlés. Un orgasme partagé comme une catharsis. De retour à Paris. Le vent tourna. Théo, le partenaire de danse de Léo, avoua ses sentiments lors d'une répétition tardive, tu danses comme si tu m'aimes. Léo, flatté mais fidèle, repoussa, mon cœur est à Nolan. Mais la rumeur atteignit Henri. Qui, dans un sursaut de jalousie résiduelle, contacta Théo anonymement, Léo est instable. Prends-le. Théo, blessé, confia à Léo. Qui explosa, c'est lui. Toujours lui. La dispute finale avec Henri fut un cataclysme. Chez lui. Entouré de livres non lus sur la tolérance. Léo hurla, tu sabotes tout. Mon amour. Ma carrière. Henri. Défait. Avoua, je veux juste. Te garder prêt. Nolan. Intervenant. Trancha, vous le perdez à chaque fois que vous essayez de le posséder. Ils partirent, laissant Henri en pleurs. Mais cette fois. Une lettre suivit, je pars en maison de retraite. Pour vous laisser en paix. Sache que je t'aime. Fils. Sans condition. Léo. Dévasté. Sombra dans une dépression créative, répétitions annulées. Nuit blanche. Nolan, alarmé, organisa une retraite à la campagne. Dans une abbaye reconvertie en centre bien-être près de Chartres. Là, sous les vitraux restaurés, ils parlèrent des heures, peur, rêve, et le poids du pardon. Et si on adoptait, suggéra Nolan un soir. Au coin du feu. Léo, surpris, sourit, un enfant queer. Pour guérir les blessures? L'idée germa. Un horizon humaniste. Henri, de son exil volontaire en maison près de Versailles, changea vraiment. Il se porta volontaire pour des ateliers d'écriture avec des résidents LGBTQ+ âgés. Partageant son histoire, j'ai failli tuer l'amour de mon fils par ignorance. Ces lettres devinrent des nouvelles. Publiées dans un bulletin local, le voisin repentit. Léo en lut une. Ému, père. Il grandit. Le couple avança, demande d'adoption en cours.
Une pièce commune sur la rédemption familiale. Mais le destin frappa Henri. Lors d'une visite surprise à une représentation. S'effondra en crise cardiaque. À l'hôpital. Léo veilla. Nolan à ses côtés. Je suis fier de toi, murmura Henri. Main dans celle de son fils. Et de ton Nolan. Embrassez-vous pour moi. Il ferma les yeux. Paisible. Laissant un legs ambigu, amour tardif. Leçons apprises. Léo, en deuil complexe, dansa à son enterrement un solo improvisé au Père-Lachaise. Sous la pluie fine. Nolan le rejoignant en un duo final. Il nous a libérés, dit Léo. Nolan acquiesça, et nous. On vole. Le deuil d'Henri fut un voile diaphane sur leur horizon, transformant la perte en renaissance. Léo, lors de la lecture du testament dans un notaire guindé du 8e arrondissement, découvrit l'héritage, non seulement l'appartement haussmannien, mais une lettre cachetée, mon fils. Ventoux. Voyagez. Vivez l'amour que j'ai nié. Ton père. Enfin libre. Les larmes coulèrent. Mélange de tristesse et de gratitude, Nolan serra sa main, il a compris. À la fin. Avec les fonds. Ils fondèrent une fondation, Duval Harper pour l'inclusion, soutenant des artistes queer et des familles en réconciliation. La première bourse alla à Théo, qui lança une troupe mixte à Lyon. Léo chorégraphia l'inauguration au Centre Pompidou, une performance où des danseurs de tous âges et origines entrelacent leur corps en un mandala vivant, symbolisant l'unité au-delà des fractures. Nolan écrivit le programme « L'amour n'efface pas les cicatrices, mais il les illumine ». Leur vie quotidienne s'enrichit d'une douceur conquise. Adoptions avancées. Ils accueillirent un adolescent fugueur. Malik. Un garçon maghrébin de 16 ans. Rejeté par sa famille pour son orientation. Bienvenue. Fiston, dit Léo. Ému. Lors de leur premier dîner au tagine cuisiné par Nolan. Avec des histoires de Broadway. Malik. Timide. S'ouvrit, vous. Vous pardonnez aux monstres? Léo sourit, on pardonne aux humains. Et on les aide à changer. Paris. Ville de lumière et de secrets. Devint leur toile. Promenade vespérale le long du canal Saint-Martin. Où Malik pêchait des confidences, vernissage au palais de Tokyo. Où Léo et Nolan dansaient un slow clandestin, et ses dimanches paresseux au marché Bastille. Panier garni de fromage et de rêves. Leur intimité, affinée par les ans, était un feu couvant, matin où Nolan trace des poèmes sur la peau de Léo avec un doigt léger. Nuit où l'amour physique transcende les mots. Un ballet de souffles et de serments. Un an jour pour jour après la mort d'Henri. Ils retournèrent à l'église du Sacré-Cœur. Sous un ciel clair. Pas de cérémonie. Juste un pique-nique, champagne. Macarons. Et la lettre du père lue à voix haute. À l'amour qui triomphe, porta Nolan en toast. Léo, yeux brillants, ajouta, et au pardon qui guérit. Malik, adolescent en fleurs. Rit, vous êtes cheesy. Mais j'aime ça. Il sait traînir. Famille recomposée. Sous le dôme blanc qui avait vu naître leur union. La fondation prospéra, atelier à la banlieue queer. Bourse pour des documentaires sur les coming-out ruraux. Léo, acclamé. Reçut le prix Beaumarchais, Nolan. Son essai traduit en anglais. Devint best-seller outre-Atlantique. Ensemble. Ils parlèrent à l'ONU lors d'une session sur les droits humains, en France. L'amour gay n'est plus un crime, mais un combat quotidien contre les ombres intérieures. Henri, en esprit, applaudissait. Pourtant, l'humanisme de leur fin portait une teinte douce amère. Léo, un soir d'hiver au balcon.
confia à Nolan, Père n'a pas eu le temps de tout réparer. Mais il a semé la graine. Nolan. L'enlaçant contre le froid, et nous. On la cultive. Pour Malik. Pour les autres. Leur baiser. Sous les flocons timides. C'est là une promesse, vivre pleinement. Aimer sans chaîne. Malik. Grandissant. Devint leur miroir, un jeune homme confiant. Militant à la Pride. Dansant aux côtés de Léo. Merci de m'avoir sauvé, dit-il un jour. Léo rit, c'est toi qui nous sauves. La fin ou plutôt. L'aube vint lors d'un festival à Cannes. Où leur film biographique. Voisin d'ombre. Remporta la Queer Palm. Sur la croisette. Paillettes et embrun. Léo et Nolan marchèrent main dans la main. Malik entre eux. À la vie, murmura Léo. À l'amour, répondit Nolan. Et dans le murmure de la mer. L'écho d'Henri, un pardon éternel. Humain. Imparfait. Ainsi. Dans le tourbillon de Paris éternel. Leur histoire quadrame tissée de larmes et de rires devint légende, preuve que l'amour gai. Romantique et résilient. Peut guérir même les cœurs les plus racistes. Fin.